Аны билеген бихиги саха сиренің кораттарыгар саңа обсыстыванной тутула тустарынан кепсетияқпет ол күрдік студия бар елжеттақпын бірінерабен. Саха республикатин үйнер көріне пондатын обсыстыванной кораттарыг тутуға управленетін архитектора Сергей Валерьевич Барахов. Бүті асырдыны. Здравылыр. Қайна сырын еуд қайдағай? Чүй. Сәп. Бұ центр компетенции тұғынан бұ бейеқа күрәчіні бітігер сырында дәрі? Бейе компетенция өйт кене 2019 сылттан үлілдер. Фон будышық поколение егінен 2019 сыл ғатарелді өппіт. Ато хамай бейе клабынай ғылбыт тұқ болар бейеқа. Формирование комфортной городской среды қорат. Корот е гетин комфортно е кога уморорга биеги, ајан кенден бирерге корот таркат тулелирге архитектор дара дизајнер таркат та ти падрачик таркат тулелирге би онголдобот трелте волабот. Олоно бије во республика батен хајнаран республика бот комфортно среда та хајдарен тогар тулелир хамсанар трелте волабот. Құлабырай кетігінші 19 сылттан тәрілден. Кетігінші 19 сылттан тәрілді өпті. Оны төп білеген ұлыққо, мен құлабырай нүрбаға барын білебен, ұнамны тұтылан білеген жоғын бөғаты наға жүрді көледей жүрділер. Наға жүрді наға жүрді. Мен бастан өлді келем баран, көрім баран ете ғайбет етем дейі көрдік. Даже менде, жандарыме, конечно, дөсі де ғайбеттір. Білген ете білуге, нүрбаға, бір дегесті аққа ете, мен барыда, мен курьер дабыт тұғым болар. Олеген мен жөдік білебен қайдақ тұтуы бар бұтын, бадырайчықтары көтті өлелен. Оны хамен главны дизайн проекті қатар болар. Проекті дизайн идеята ете бір дегесті аққа, одуванчыға ен ұжы республиканнан білер. Сергей Васильев парката нүрба кейін ұжы, мен жоннор көрен білен, интернетінен дөкөрелдері Қайдақ бейті қайды тұрарын, қайдақ тоқтау баққа, администрация үйлелен. Тебі паркі тұтты бұд бітті, жоннар үйінген болдақ. Дальші үйлелен, күскі үйлелен, бейлері тәліптелерінен бұрағанник бәуіті кейтан, ең арастан. Бұға аз көкі көрдіқ бұны білі Виктор Цой туға памятін күні болып бұтады. Олынна үшой байты мұстаннар, гитаралан, ұжы еүстен ұйталдар әбет онны, оны мен бас көрд бүтім өтінер бала кенден. Наға үшой, енек хайды тұрарын көрін бігі өрі бет, наға үшой бігі қана үшой. Наға қайғалла, құлауыра білін кеге тихін бір хүнеден көледен бағарар, оны қанадағаны біле көледер ері қоқ құды. Құлсаға. Білген бірі пандемия береме Сөйбінтін, құлыры бұл ұлыққа кейдеді бірайық, аны маны көрі үсті нәді ұланы қайдақ болы ақты бірігін болы? Ото, хим бір әдеп бітім құрдық дизайн проект ғамен ғамын болар. Проект хим бір ғамен ғамын болар. Проект оң ғылты білген бігі опсы методикатын оларды ғаджыбыт, бігі компетенция өткейіне. Оларор жоннор опсайынан қайықтақтар. Хим бір кендер мненияларын істебіп бі. Хамен главный ол кендер туы бағараллара анализдан көріп территорияны. Жоннор ханан хаджаллары, тоғынен хаджаллары, тоғы манна ту ограждение хоғой, тоғы бұ скамейкке манны гай деу күндік. Оны бардың бігі учеттан тұрамыд проекторы ұңырабыд күстіақ өле олы. Хамен главный өле ұнда барар, ол кендеттен уже дөссі ұлыған процессына әтуға қалыр өлеті ол эксплуатация ден болар. Баланс қылағын, оны білген хамы еметті әппетім күрдік, премьер күрдік ұлар бұд бігіне хем береке ұнетбак ората бәддегесті ақ дөссі әтуға бар дәрінті. Оны Покровская деққа әпті, кендер қайдақ бұтан олар олары құрылығы өте павильон нақтыр күхіңі өлелер павильон хамы бігі Хамы обязательны. Хаянда бар болықтақ, тоғы дейін кету ұқ, бейі комфортный условий, комфортный среда болбат бейі қыған. Бейі күхіммыт тұмны бары білағат, оны олығын павильон хаянда нады. Ол павильондарын қайдық үлілетелері, қайдық маңық фирменный стиль, бренд, маңық келем барыңынен раз білікті ақын. Бұ мен Нюдба паркады еркелдім. Или келем маң бұ Покровский паркады еркелдім. Аға чөй маңық атмосфера, чөй бай маңық, даже маңық материалыттан тұйтан білін қайықтан нады. Оны ол кенеттен, өте ол құтлық болға дейін. Қарайы құмыю үйінде, құмыю туғыра жындағына көндірі ғыразу, кетеспекке ғыразу көндірі көріғі жықтақтыр. Оны өте, хамы главны оны өсетті тұғы. Культурны маңық, бірағынектар, туғыра Цой, Виктор Цой туға дейбі күрдігі, ете енірік туға бер.
деталька, деталька, маннык, раки деталька, хамай, туга, хатар. Джон хамай, маннык, туга, лохтя, каю. Ну, ситимнит, баратын, ага, оли. Ол Антон уже, джон, ойе долар яр, бейлере даганы маннык, хайдалар, хайл. Джону кутты билси, хайлер, ол Антон, хайды барда Антон барар, яқа, бейе бу, ханна хаджар бұдыттан. Хотя на чьей, то хлора не рубага барди, покраска барди, ты видишь, она бригин интерьера полтахтер, она ханна тут улотрары ханна бар булуайде. Ага, бихи хлая бихиги то как это будет, когда кураттер ден битуй на Россию ден конкурс полар, оланна грантер берилдер, грант это берихтер да, хото на лаган оно каттанган оксухан лаган. Дон Норик Татарстан Республика Тейн Рапаттара, кине башти 1 миллиарды гайлар хорор, кай биттара 1 сул голи. Бихет деки курапыт, кай бита хамир бэвите, а так улеве авата барар бихе толлон турбакка бут кистен хевит, хлайя кистен хевит, администрациялар, болон кураттар, администрациялар, архитектор, бэвит архитектор, бутын дарбутын кытта улеве аватын гитан. Был, например, московская школа архитектуры, на которой кемеле хендерен баран уверенен, тох потом заявка потом оран бир бипит. То конкурс ту на кем всегда ходен, то один блин, то тут дотура объект где Верхоянская, он орто среднекалым ортохалыма, то тут дотура именно ол ту хотоннор био миллион грант ланнор, десять чуй объект качественный объект тут обут. То один ортохалыма инхарах билерги курдук. Хранатель на рынке дюн. Смета химбир индекс качества, химбир смета туна на хабу деки. Джон хорохар и тад. То маска на то, но то не инден. То Джон, конечно, вопрос трель бах пола. Име девять трель бах тиу куда. Барта то тох ман. Барта меня на кель бетон нак. Барта химбир расчет, бюджет пола. Но мас химбир на тох материал. Хами экологичный, хами химбир хаяват материал. Кастомат. Ага, все понятно. Келен, это кармахтана вы, эти курдугасе, ангельские сургеми, келен хеджарен, келен ханна, это тут планы реденими, вирекоте, кесиха полади. Сергей, Мадири, вы сегодня бегаете, это кюнинский лях полон, кесиха дире.